Ripengrang, on·titi anga aganatna knachimbo, angni YouTube ripengrang aro Facebook ripengrangnaba anga aganatenga. Angni git ring·arang, git watarang, angara YouTube gitalsa, da·o anga jagittamsan ong·aenga. Indake mingde anga uno gitrangko bang·en wataha, jagittamon anga git ming, video ming 30 wataha anga uano. Indake mingde anga mijao Isolni nama kattako agantalatachim. Ukora angni watani ja·manon minit 5-san gapaenga. Unon saksa ripeng sale ra·angaijok. Indake mingde bini channel-chisa biate angchi mamingba sing·gija ra·angeming bini channel-osa biate wataijok. Da·ode mainan ge skatang ra·angna nanga, minit 5-san ong·aenga angni wataon. Da·on bok nike sale katangaijok. Iniming anga maina skatang ra·angna nanga ine anga bichi sing·atode, bia angko maiko aganchaka. Na·a da·ode Facebook-o, YouTube-o na·a ripeng ong·ahaba da·ode. Da·ode na·a ripeng ripeng skana na·a dakchakna nanggen. Mai dake Robert Ha·gidokde manderangna on·enga, uandake na·aba on·na nanggen. Nang·ni gitko link man·joljole git gimikkon on·atsrangbo ine batesa angko aganchaka. Uni gimin anga indake chanchia, angni channel-o watgipako nike sing·gija skatang salangeming angko indake agana. Maina biude, bia agana nang·ni channel-ko apalatnasa anga ra·anga ine. Channel-kode apalatnade man·gen oe. Indiba git gimikni link-ko man·joljolesa bia ra·menga. Aro biude bichisa ong·gnok, bionikosa nignok. Angonikode nia komignok, angade biukode komisa man·gnok. Uni gimin anga biko ina jeba ong·chong, da·o ra·anggipa angni Bible-ni kattako agantalatgipakode, na·a skatang dake sale ra·angani gimin anga nang·na on·aigen, donaibojok nang·ni channel-o. Indiba changgipinode na·a angni channel-oniko indake skatang salangna man·jawane, ine aganoa, biara angni channel-ni git gimikni link-kode nang·nan on·engabani git gimikko biara bi·srangaha. Unanba aro una agreba bia git angchi am·ata donga, indiba anga bina on·atjaha. Uni gimin anga biko aganjok, de nang·na anga git dingtang tarimna on·atgen, nang·ni channel-o na·a wataibo. Indiba angni channel-ode nang·na git on·atgipakode anga watjawaha. Maina inoba, iana agrede nang·na anga angni agantalatgipa Bible-ni kattakoba na·a sale ra·angahaode ia mingsa aro nang·na dingtangmancha gitkoba ring·e on·atenga. Ia mingsa, ia minggnikode nang·nan on·engjok. Ia gitara salgi jang·ki chanjokna ingipa gitni subject-ko anga bina ring·gitgiming, salsan bia mijalni gita salanga, da·alni gita anga ring·gitge bini channel-o watchina watata. Unode biade git gimikni link-kosa am·enga, indakeming biade angni dingtangmancha bina git bini bi·ani gimin on·atgipakode bini channel-o bia watgija donaenga. Uni gimin Jong Meten Mix TV ingipa ra·anga jokona anga nang·ko aganatenga. Ia nang·na angni git on·atgipako na·a nang·ni channel-o jakkalgija galchipe donenga. Git mingsako dakon uibo, jemangan singer ong·e nika, git ring·e nika, uamangsa git note man·giparangsa uko mejarrangko, dotrangko, mediumrangko on·e miliatna nanga. Neng·a ripengrang altuaia ong·ja, sakgipinni kramchiko indake sale ra·angnade. Neng·a, singer gitalrangde neng·nika. Indiba angara channel-sa gital, singer-de anga gital ong·paja. Angade git note-kode choneng mitingon, angni middle school-o porai mitingon, anga bon·e skia man·aha. Git note-kode angni pagipachin anga gimikkon skia man·aha. Indiba anga ring·atja, da·o buchumani somoiosa angaba an·tangni man·ako ia buchuma somoiosa uiatna sikeming anga watenga. Angni channel-de gitalsa, jagittamsan ong·aenga angni channel run ka·a. Unon angni gitrangko indake sale katode sawa namnikgen. Bina anga gitko indin on·atakoba bia connect ka·jaha, bini channel-o donaenga. Uni gimin Jong Meten Mix TV Areng nang·ko anga aganatenga. nang·na on·atgipa gitko anga nasie nika. Anga iko salsani gisepon anga dikdiksan nang·na ia gitko tariming on·ata. Salgi jang·ki chanjoknan roka. Mijalon na·a ra·e kata, angni video-ko dalan anga nang·na on·atachim. Indiba nang·ni channel-o na·a connect ka·gija dake donaenga. Angna nasie nika. Unigimin na·a connect ka·na biljok angni on·atgipa gitko anga angni channel gitasa wataignok da·ode. Ia nang·ko anga ian u·iataniko dakenga. Aro una agreba angni Facebook ripengrang aro angni YouTube ripengrangkoba anga pilakkon mol·molatenga. Facebook-onikoba ong·jamena aro YouTube-onikoba ong·jamena. Angni gitrangkode darangbangchi sing·gijan dake skatang sale ra·angna anga changgipinode on·jawa. Ripengrang angoniko indake nang·ni channel-ko apalatnani git am·ana on·ode git mingsa ba minggni git on·akode namnikjaenga. Link man·jolesa gimikan namnikaenga. Unigimin angade angni gitko skatang dakna on·jawa, angchi sing·gijade ra·angna man·jawa. Darangba angchi sing·gija ra·angode anga channel gitalni mande ong·genchimoba anga copyright ong·gen, rule gita. Da·ode anga pilaknan u·iataniko dakenga. Unigimin ripengrang, anga na·simangko mol·molatna namnika. Na·simang ia Meten Areng Mix TV-na angni on·atgipa gitko angni channel-osa watgenne. Iko na·simang knana nikna namnikode, knana sikode, angni ring·arangko knana sikode, namnika ong·ode, angni channel gita anga watgnok, salgi jang·ki chanjokna. Iako knapaina man·gen, aro iana agreba angni git video iano anga Isolni nama kattani giminsa ring·enga jokona, gimikko anga 30 video wataha, ripengrang. Ia 30 video-nikoba na·simang namnikode nina gitaba man·gen. Unigimin anga angni ripengrangna pilaknan ia warning suggestion-ko anga na·simangna agantalatenga. Darangba angni gitkode skatang indake sale ra·angna man·jawa ine anga aganatenga, anga copyright on·aigen. Indake saoba indake changgipino sale ra·angode. On·titi angni agananiko ianon dontongna namnika, knatimsoenggipa ripengrangko pilakkon mitelna namnika.